Buenos días. El día de hoy vamos a trabajar con la letra P. Soy el profe Sammy y espero que este tema sea de su agrado para todos aquellos que van a trabajar con las sílabas. Pero primero conoceremos las vocales. Las consonantes son todas las letras del abecedario, excepto las 5 vocales. Las consonantes son todas las letras del abecedario, excepto las 5 vocales. A, E, I, O, U. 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 A continuación veremos cómo se pronuncia la consonante P o cuál es su sonido. La consonante P se pronuncia como cuando estamos golpeando algo. Como cuando estamos golpeando algo. Ahora, ¿cómo se pronuncia con cada una de las vocales? La consonante P con la A va a decir pa. La consonante P con la E, P. La consonante P con la I, pi. La consonante P con la O, po. La consonante P con la U, pu. Pa, pe, pi, po, pu. Pa, pe, pi, po, pu. Pa, pe, pi, po, pu. Ahora, si nosotros la invertimos, recuerden que primero estamos pronunciando la letra con la que empieza la palabra o la sílaba. En este caso, a la inversa va a empezar la P con la A, pa. A la inversa, primero pronunciamos la A. Ep, ip, op, up, ap, ep, ip, op, up, ap, ep, ip, op, up. Ahora vamos a formar palabras con la letra P y con su vocal, pero solo con la letra P. Papa, papa, papá, papá. Pepe, pepe, pepe. Pipi, pipi, pipi. Popo, popo, popo. Pupu, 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 pupu. Papi, papi, papi. Papu, papu, papu. Pepa, pepa, pepa. Pipa, pipa, pipa. Pipo, pipo, pipo. Popa, popa, popa. Popi, popi, popi. Apa, apa, apa. Epa, epa, epa. Ipo, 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 ipo. Upa, upa, upa. Pea, pea, pea. Pai, pai. Pau, pau, pau. Pau,
Pau, pau. Pía, pía, pía. Pío, pío, pío. Púa, púa, púa. Puy, puy, puy. En este caso, como el niño ya trabajó con la consonante M en el video anterior, podemos apoyarnos en esa consonante para formar palabras sencillas con la letra P y con la letra M. Mi papá, mi papá, mi papá, mi papá. Pipo, mío, pipo, mío, pipo, mío. Amo a papá, amo a papá, amo a papá, amo a papá. Papá ama a Pepa, papá ama a Pepa, papá ama a Pepa. Pepa ama a Pipo, Pepa ama a Pipo, Pepa ama a Pipo, Pepa ama a Pipo. Bueno, eso es todo por el video de hoy. Espero que sea de mucha ayuda para ustedes y para sus niños. No olviden dar clic en la campanita de suscriptores. Es importante que me apoyen para seguir subiendo videos reflexivos, silábicos, educativos y otros temas de su interés. Si gustan un tema en especial, solo déjenlo en la caja de los comentarios y con gusto lo checaremos. Adiós y hasta pronto.